Мугьаммад пайгъамбардивай, عليه الصلاة والسلام, асгьабийри хабар кьунай: أي الناس أفضل؟ Виридалай хъсан инсан гьим я? Са риваятда: виридалай хийирлу инсан. Пайгъамбарди лагьана хьи, гьар са махмул рикӀ авай ва таб тийидай садикь мез авайди. Асгьабийри лагьана: садикь мез авай, таб тийидай чир хьана, и махмул рикӀ авайди вуч я лагьайла, Пайгъамбарди лагьана, عليه الصلاة والسلام: هو التقي النقي لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. Ам Аллагьдикай кичӀезвай, рикӀ михьи, рикӀе гунагь авай туш, зулум ийизвай туш, душманвал авай туш, пехилвал, гьасад авай туш. Ибн Мажади риваятнавай сагьигь гьадис я. Аллагьдикай кичӀезва лагьайла, Аллагь Тааладиз барабарбур, ширк гунагь ийизвай туш. Аллагь Тааладиз тӀаат ийизвай, гьарамрикай яргъал я. Ва гьар юкъуз Аллагь Тааладиз мукьвал хьун патал илим тӀалаб ийиз ва вичини гьерекатзавайди. Махмул рикӀ авайди, яни михьи рикӀ авайди. Аллагь Тааладиз такӀанзавайбур такӀанзавайди, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавайбур пара кӀанзавайди. РикӀе Аллагьдилай гъейри садни авай туш. Аллагьдин няметриз шукурзавайди я, бала атайла сабурзавайди я, хата хьайила Аллагь Тааладивай багъишламиш тӀалабзавайди я ва Аллагь Таала регьимлу я лагьана хъсан фикирзавайди я. РикӀе гунагь авай туш лагьайла, Аллагь Таалади яни хвенвайди. Зулум авай туш лагьайла, яни масадаз зулумзавай туш, гьахъсузвалзавай туш. Са хата хьайитӀа, гьалалвал къахчузвайди. Ва яки вичин хата дуьз хъийизвайди, дуьньядилай фин тавунваз. Ва гьакӀани муькуь мусурманрихъ галаз къийивал, мурдарвал, душманвал, дакӀанвал авай туш. Ва эхирдани лагьана, пехилвал авай туш. Яни масадаз Аллагь Таалади ганвайди гьадан гъиляй акъатназ кӀанзавач. Вичизни кӀан хьайитӀа, Аллагьдивай тӀалабна, себебар кьазваз хьайитӀа, мисал яз, вичелай илим пара ава, гьадалай алудиз кӀанзава. Лап хъсан. Амма муькуьдан гъиле авайди акъатназ кӀан хьун, им инсан гьелекзавай, телефзавай мерез я. Аллагьди чун такъва авай, тӀаат ийизвайбурукай ва рикӀ михьи, мез таб галачиз садикьбурукай авурай. Амин, я Рабб.